Un bishita di miembronan di Eerste Kamer, Senado di Reino, Senado Hulandes. Nos a ayera nochi mi a tin un enkuentro informal ku nan, kòmbersá un ratu, tin un par di nan nos konosé hopi aña, mas ku un par di dékada, otronan mas resien. E kontaktonan ta importante. Awe mainta un Kolegio Ehekutivo, nos, Angelica i mi persona, tabatin un enkuentro ku nan, dispensa, un enkuentro ku nan na Pasangran. Dikon na Pasangran ta un delegashon basta amplio, nan tin kasi 10 òf mas hende presente, muchu mas ku 10, i nos dos huntu ku gezaghebber pa nos por interkambiá ku otro i vários tópiko a bin dilanti ku di interes ku nos mester a interkambiá ku otro. Nos tin ku bisa ku e enkuentro tabata plasentero, frutífero, habrí i positivo. Nos a papia riba tópikonan, por ehèmpel, konsekuensianan di subida di sosial mínimo. Kiko esaki por tin, anto kon ta bai solushoná nan? Por ehèmpel, ku sosial mínimo ta tin konsekuensia den sierto kompanianan, sigur kompania di servisio, ku tin chèns ku un par di kompania posibelmente por bai den fayesement. Anto kiko esei ta nifiká pa trahadó? Pasobra na Boneiru nos no tin wettelijke uitkering, nos tin WW-wet. Anto einan ta pregunta na miembronan di Eerste Kamer, bo ta bin ku medida na un banda, pero bo no tin e instrumentonan manera tin na Hulanda pa bo por salbaguardiá kualke por posibel medidanan negativo òf posibel konsekuensianan negativo. Anto kon nan komo gobièrnu hulandes ta pensa di akapará pa evitá e riesgonan aki pa no ta siudadano ta esnan ku ta bira e víktima di kualke maneho ku gobièrnunan ta hiba. I nos a papia riba hopi otro tópiko, por ehèmpel mobilidat, transporte públiko. Seniorenhuisvesting. Seniorenhuisvesting. Na Hulanda ta algu lógis pa traha riba dje, pero si bo wak nos pueblo di Boneiru kaminda nos hendenan ta birando mas, mi no tin mag bisa bieu, birando mas grandi, ta importante pa nos tambe kuminsá buta énfasis riba un solushon pa futuro riba esaki. I tabata hopi bon pa por a papia ku nan over di e tópiko aki pa sa pa hinka den e kabesnan tambe pa kuminsá realisá ku e problemanan ku nos òf nos tin na Hulanda, na Boneiru tambe nos tin nan, por ta riba un otro schaal, por ta riba un otro manera, pero ta kosnan serio ku nos tambe tin ku deal kuné. E meeting a bai na mi, ta mi promé meeting ku Eerste Kamer den e ròl aki i mi tin ku bisa mi a haña hopi agradabel pa por a papia asina open ku tur e personanan ku tabata tei i bo tabata ripará tambe ku nan tabata kier ègt haña informashon di nos parti kiko ta e prioridatnan ku e gobièrnu aki tin, kiko ta nos manera di pensa pa nan tambe por komprondé esei di nan banda na Hulanda i kon nan lo por yuda nos riba e tópikonan ku nos tin ku dil kuné. Un di e otro tópikonan ku nos a papia ku Eerste Kamer ta netamente tambe e parti di un komunidat partisipativo. Kaminda hendenan posiblemente ku un desabilidat, kon nos por fasilitá pa nan partisipá den nos ekonomia. Awor ántes nos a tin loke ta yama un lei Labizjan, kaminda ku gobièrnu tabata stimulá doñonan di trabou pa netamente fasilitá e área aki. Despues di dies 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 e e areglonan aki no ta konta mas. Anto kiko ta e alternativanan ku ta wòrdu tresé i na Hulanda por ehèmpel bo tin lokual ku yama mantelzorg kaminda ku un miembro di famia ta haña un rekompensa pa si e tin un kualke un miembro di famia ku mester di kuido adishonal. Ta kosnan ku nos ta deliberá pa wak kon nos por bin ku medidanan i areglonan ku ta suavisá i yuda e dolónan di nos komunidat muy en partikular esnan mas vulnerabel. Pasobra laga nos ta honesto, nos ku tin tur abilidat, nos por kuida nos mes, nos por traha duru, nos ta hasi loke nesesario, pero tin gruponan den nos komunidat ku no tin tur e posibilidatnan i oportunidatnan ku posibelmente e mayoria di e poblashon tin. Anto nos mester juist konhuntamente komo komunidat protehá nan tambe pa nan por yega na e lokual ku nan mester. Promé ku bo bai riba esei.